Tin e placer di comparti tur e videonan di artistanan mes invitando Aruba pa esaki. Esaki ta algo cu hopi hende sa warda prome cu nan dicidi di cumpra un ticket. Ke men awor aki bo mes a wak Carlos Vives mes invitando Aruba, Dalvin La Melodie y Kef. Dus e ta ta super bon. Noticia cu nos a comparti tambe cu Carlos Vives lo ta grabando un videoclip di un di su cancionnan nobo durante di e concierto. Dus tur hende cu ta den e concierto tin e chance di bai sali den e clip aki cu naturalmente lo bai mundial y nos ta duna un update riba e ticketsnan. E ticketsnan ta bayendo super lihe. Nos tin miles di hende cu ya a cumpra nan ticket y e prijsnan ta subiendo. Dus nos kier pa tur hende haña e accesibilidad di cumpra nan ticket na tempo pa nan no tin nodo di paga mucho y p'esei invitando tur hende pa cumpra nan ticket lihe pa no perde E tremendo festival, e prome edicion aki di Vibra Latina. Nos ta hopi contento y excited p'e pa ofrece tanto nos residentenan como nos bishitantenan. Y ata sigur ta hopi orguyoso di forma parti atrobe di un evento grandi asina pa Aruba. Manera Mark a indica tambe e mercadeo ta cuminsa na Latinoamerica, na un parti di Merca tambe. Kimen poco a poco nos ta haya mas informacion y di con esaki ta bayendo tambe. Kimen nos ta mirando cu e ta bay bira algo grandi. Si claro, nos invita e comunidad di Aruba pa sigui disfruta eventonan cu ta bin asina cu artistanan internacional pero tambe di nos islanan di Corsou. Kimen ta bay ta un anochi agradabel di baile, musica, cultura y tambe cuminda y bebida. Kimen boso ta bini. Bon, pa nos ta un honor pa ta forma parti di Vibra Latina. Verano ku un konsierto grandísimo, e promé konsierto grandi pa e temporada aki. Anto pa nos un plaser di por ta presente. E repertorio ya ta básikamente traha i awor aki e preparashonnan ta kuminsando pa asina ku nos presentá dia 28. Invitashon di kurason pa ta presente mirando ku ta un line-up ku ta wòrdu bon representá lokalmente i tambe artistanan internashonal. Bishitantenan di afó tambe ta bay tey. Dios wak ku bo ta presente den Harbor Arena dia 28 or pa Vibra Latina. E ta bayendo hopi bon, manera tur hende ta kustumá di mi pa loke ta festivalnan. Tur show ta custom, niun show no ta meskos i esaki atrobe ta bira un otro ku ta bay bira special hopi amas. Sigur mi ta invitá tur hende kumpra bosnan ticket, buska bo si bo ta VIP, general, ku ora fase uno a sold out, ku loke ta general kaba. Busca fase dos, tin un par di mesa available, asina ta busca bo ticket, bin join nos Vibra Latina Festival cu un tremendo line up y sowieso DJ Sky in the building.